cantashkakunawanmi shamunchik. Kanpak mayllashka wawakunaka shuk yuyaylla, shuk shinalla tukuykuna tantarishpa. Kay sumak tutami tukuykuna shamunchik, kushikushpa Yaya Diosta tantalla pagui ninchik, ñuka llaki kawsakukpi ankapi purikukpi, kanpak shimita uyashpa mushuk kawsay charinchik. Gloria a Dios. Los 50 años. De esa manera celebramos al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Y también los 25 años de vida pastoral. Pastor Antonio Guamán Chancay. Gloria a Dios. Vamos, hermana. Perla de Dios. Kaymi kan. Coro Perla de Dios. Kay sumak tutami tukuykuna shamunchik, kushikushpa Yaya Diosta tantalla pagui ninchik, ñuka llaki kawsakukpi ankapi purikukpi, kanpak shimita uyashpa mushuk kawsay charinchik, ñuka llaki kawsakukpi ankapi purikukpi, kanpak shimita uyashpa mushuk kawsay charinchik. Gloria a Dios. Maypimi kanki, maypimi kawsanki. Yaya Dios punchanta bendeciachun. 50 años Yaito. Tukuy kanpak wawakuna kushikushpa cantanchik, tukuy kanpak wawakuna kushikushpa mañanchik. Pichka chunka watakuna, hermanito. Kashalamukikuna maymi kankichik. Kawsachun Perla de Dios. Gloria a Dios. Kushikuywan. Pichka chunka watakuna. Evangelio chayamushkamanta. Punta crikkuna, pioneros del Evangelio. Kaypimi kan. Kankuna wakashka, kankuna kunkurishka, Diosta mañashka. ¡Que viva el aniversario! ¡Que viva! ¡Que viva los 50 años! ¡Que viva el Evangelio! ¡Y que viva Cristo! ¡Gloria a Dios! Alli chiripachu kaypawansa. Ñami kaypi kan caballeros Apunchipamani. Quito. de Dios.